Kirliden iyice saz toplu şarım. Ülkenin ben oldum şahsımda. Şahs gelinde görüye aslı buldan. Kim şahs oluyor lan? Şar şar. O sömürge alaya otta şarım. Kirliden iyice saz toplu şarım. Ülkenin ya yerke olan bet aşağıdı gaz bet aşağıdı. Eyvah. Sen aslında yapıyordun. Bütün işin çok ver yüzümüz. Ağayın, ben bugün ilindim. Ağayın, ben bugün ilindim. Sen bir de bakma. 200 yüzük var mı? Özür düş. Değerli de özür düş. Sağ olasın atlıyor bana sen benden kutlu olsun abi. Bugünden başlar bir şey bitti. Boydak bölümden hoşlaştın. Oyunlama, bir şahsı olat. En başlı Oruspanlar, iş kaşan Oruspanlar. Oruspanlar müyü çıkmayı diyersin. Oruspanlar müyü çıksa ana bırakın da 2-3-4 yıl hoşçakalın. Yani. Gaz bitik ortada, ben bugün toy yedim. Mırandayı toy yeske, oramızda nasıl toy yorayım? Neşinci geldi? Törtüncü geldi. Apa kelin kutlu olsun. Rahmet balam. Kuanış kutlu olsun. Emin aytam. Kenjeniz'in toyu mu? Toyu, kenje balam toyu. Kaçak yazamadısız da? Semey tekimiz. Semey! Arma, Semey! Semey deyince tümbeye ulanışlar. Tas keskin var mı? Yersinin üyeleri toyu, ana ona kredit, kredit bastağı problemi bayağı ustayımız da köşeyin marifetini altyazı veremiz. Keremek toyu kılıp ötüzemiz. Yersinin ömürde bolatın şalgız toyu, adam ben abamın kencesinin toyu. Bağışanız atsalısayın, aldarınızda, durman tamada kimdemeyinizden. Ben sizlerge bütün emesim. Bir Allah'ın kolumun, orta jüzdün oğlumun, Naiman degen elden bulam, Matay degen jerden bulam, Talgı Orman'ın balası, Daniyar Matay degen, ben bulam ağay. Bizde kimde seyir, kimde duvar, duvar. Çayına sıvılayıp kaz geçtik kızlarımız. Patalık koyup zek. Ata!
Екеуімізге бұл қанша жыл? 25 жыл болады мен. Ой, ой, ой. Қанша жыл? 25 жыл. Айдаған аққу мен құшының махаббатын тілегенше, атам мен апамның махаббатын берсін сіздерге. 25 жыл. Оңай емес. Оңай емес па? Оңай. Жоқ, ойдақтан ғой атам жоқ. 25 жыл. Қазір бітейік. Сіздерді көп шаршатпаймын. Тек қана сол 25 жыл бойы сіздің бүткіл ашуыңызды біздің апамыз көтере білді ма? Көтереді ғой. Қайда барады дейсің ғой деп. Бүткіл нервіңізді, бүткіл капризіңізді көтерді ма? Көтереді, көтереді. Мен мынаған таңғалып тұрмын, баба. Сіздің бүткіл 25 жыл бойы ашуыңызды көтермеген анамды неужели спасибо тебе, жена деп 25 секунд көтеріп тұра алмайсыз? Жоқ, көтермейсіз. Просто қараңызшы, әдемі ма? Сыйлау керек дейсіз ғой. Жоқ, әдемі ма? Жәді, әдемі болу деген артық қой енді. Ойда! Сұлу ма? Ен сұлу ғой. Сол жерде өзіне айтыңызшы. Саптары қыз болатын енді. Қазір кәртері ғой. Ой! Сапсары қыз болсыңыз сізбен ғой. Қай жақтың қызы еді? Таскескендікі. Сіз? Мен де таскескендік. Өз ауылыңыздың қызыңыз ба? Мен бүгін анақпал бүгін жөрмені Ақсуаттан болған ғой. Ақсуаттан келген таскескенге. Асыз бұшқыңыз ба? Бала кеміз қағы бар. Сіздер жастарға үлгі боласыздар. Жаным деп. Ағырын келіңізді, бетінен бір сүйіп қоймышшы. Неге, неге? Ескірмеген махаббат. Ескірмеген махаббат. Папа, не дармази? Папа, не дармази? Бір сүйіп қойыңыз. Ескірмеген махаббат. Сіз бешін аға бірге барасыз ба езілдің?
Балаңыз осылай білетін білетін бе едіңіз? Білейді ғой балалар. Білетін бе едіңіз? Енді 5 жыл бұрын болса білейді деп ойлаймын. Бірақ бүгінгі жыл жүріп етіп біле білді ма? Молодец. Ал оны мазақтаған кейін жақсы біле білді. Ой деп! Мама, мұшып тұрыңыз нәзі? Назым қалай біледі? Жақсы біледі. Құдай ай, басында мен де әйеліміз дауыс шықпайтын басында. Құдай шығарып тұрмын жүріп жүріп. Ортаға осы кісілерден Алла берген жеті қосақ бар екен, е? Жеті перзент бар екен. Сол кісілерді шақыршы, ортаға келіңіздерші. Ерсіңіз бірге туғандар. Тұрыңыздаршы. Бірге туғандар. Есіміңіз? Болат. Болат Дайында жатқа орай. Бірге бүгін бауымыздың қойы. Үйдің пенчейіңіз. Үйдің пенчесі. Үйдің елбекайы. Үйдің пенчесі тойында қаяқ келемегенде қаяқ келесіздер. Сонда да Болаттан осында Болат мамаға дейін келеп барады. Итак, Болатқа партнерсіңіздер! Қазақта керемет сөз бар, әкешіше көзі түрісінде бір тауық сөйтпен алмасаң,
өлгеннен кейін жылқы сұрамай қойды қазақта. Соқтанда біле, әкеміз де, анамыз да, ортамыз да Аллаға шүкір. Барында қадірлейік. Анамда бар, әкемде бар мен. Шүкір айтам. Енді қойды қыстырайық, ортаға бір қыстырап-қыстырап, достарына шақшы. Жанболат. Жанболат қайсы? Атамнан да таңшты, апамнан да таңшты. Жанболат, қош келдің, әкімді бәрі. Қош келдің. Шындан бай жүр, шындан бай жүр. Бұл арақсыз тұр, дейсі ме? Қақ, қымдан үшін. Тауырық. Тауырық. Жанболат, қасын тұр. Жанболат, тауырық. Та, қымдан. Абурық дейін жолым еді. Қымдан. Әлімжан. Әлімжан. Дидар. Дидар. Апа-мама, сіз шашақтай отырса берейін. Сіз апа, қыстан отырсыңызды. Сіз бір отыр беріңіз, да? Бетінен бір сүйіп қойыңызшы. Неге, неге? Ескірмеге бақаға. Рахмет. Той иесі сұрап қошып отырғандарыңызға рахмет.